Hello hello, bienvenue pour un nouvel épisode de Pokémon Donjon Mystère, équipe de secours rouge. Nous avons une mission particulière aujourd'hui. En fait c'est la dernière du trio de missions qui est d'explorer les terres élémentaires de feu, de foudre et de glace, donc de blizzard. Donc je vous propose de faire ça maintenant, et puis il y a quelque chose que je dois vous dire, c'est que ça soit pour moi ou pour Chocopico, voilà, on a atteint le niveau 37 et 36, donc du coup nos évolutions sont possibles. Mais je ne vais pas les faire maintenant. En fait, je tiens à faire les trois donjons, ces trois donjons-là, dans cette forme-là, et après, on évoluera. Voilà. Parce que après, quand on va être évolué, on sera beaucoup plus fort. Donc bon, au moins, voilà, on est honnête, quoi. On a fait les deux premiers sous cette forme, bah, on fera pareil. Alors regardez qu'il y a Liputu, qui est un Pokémon que j'adore. C'est vraiment un de mes Pokémon préférés. Franchement, j'adore ce Pokémon. Évidemment, c'est faux. Hein. Je le déteste du plus profond de mon âme. Ah oui, non, non. Bon, allez, on va passer là-dessus. Donc, oui, oui, ça peut peut-être vous surprendre, mais j'ai pris l'énergie. Puisque l'énergie est un type électrique, et bon, les terres de blizzard, c'est peut-être des terres de glace, mais pour moi, c'est surtout des terres d'eau. Vous allez comprendre pourquoi c'est des terres d'eau. Enfin, même si en soi, c'est des terres de l'aile. Ok, ça commence bien. Une téléportation, et je crois qu'ils étaient bloqués. Ok, Musiole. Alors, on n'a pas regardé les... Peter et Musiole, ok. Bon bah... J'ai appris Cascade, au fait, je vous l'avais pas dit. J'ai trouvé c'était Cascade, du coup j'avais décidé de la prendre. Il cligne des yeux. Ça fait quoi qu'il cligne des yeux? L'aile. C'est un peu long de se battre avec juste un coup de charge, alors... Cascade. Il est résistant. Qu'est-ce qu'il a fait? Lumiqueux? Oh putain. Attention parce que Lumiqueux... Ouais, bon. Alors du coup, c'est bien parce qu'il est à côté de l'étage. Jage. Et... What the fuck? Pourquoi est-ce qu'il y a... Deux... Ah mais il est là. D'accord, on va se battre séparément. Mais au moins on voit que l'étage est en haut à gauche. Oh! Allez vas-y, joins-toi à nous. Petit art. Qu'on va enlever dans ce pluie à petit art, sinon il va le spammer. Ah, il absorbe eau. C'est bien ça. Putain, il y en a hein, des... Putain, il y avait 4 petits arts dans la même zone. Ouais, il y a pas mal de combats là, pour ce début d'épisode. Ok. Il y a des sous-sous là-haut, d'accord. Et l'énergie les a ramassés d'ailleurs, j'ai entendu le petit son. Le petit sound effect. Bon. Alors lui... alors maintenant j'ai plus le pistolet à eau, normalement ça peut toucher en diagonale, mais du coup... Je vais devoir faire comme ça. Ouais, 226, c'est très puissant en tunnel. Hein. Tac, tac. Ok. Allez, fais lance-flamme. Ouais, casse-brique, ça marche aussi. Bon, ne vous inquiétez pas, l'énergie va nous rejoindre. Donc c'est la même chose que pour les deux premiers donjons qui sont associés. Il va y avoir 30 étages. Ah putain, il absorbe. Oh, c'est vrai. Oh bon, oui, il s'est fait one-shot par une capacité qui est pas très efficace. Donc c'est plutôt pas mal. Surf. On va surfer sur l'Hippoutou. Et il m'a endormi, ok, bah il est cancer. Comme dans Stadium ou Stadium 2, c'est la même chose. Il est toujours cancer ce Pokémon. Ouais, d'accord, ok. C'est bon. Alors comme Chocopico a l'aptitude d'éviteur de piège, bah, il a évité le piège. Quoi. À force d'être gavé de gelée en tout genre, bah, ça lui a permis de développer son QI. Bon, par contre, voilà quoi. Le fait de rater les attaques, c'est quelque chose de classique dans ce jeu. 308, petite dédicace à ma voiture.
Oh, un piège avec barre. L'humidité empêche l'explosion. Oh, l'humidité. Ah, c'est cool ça. Je me rappelais pas que certaines fois... Alors en plus, je crois que lui, il a... Dans l'eau, c'est plus facile pour moi. Lui, ce petit art, il a le talent moiteur, si je dis pas de bêtises. Absorbe eau et moiteur. Et moiteur empêche toute explosion à l'étage du donjon. Donc avoir petit art avec nous empêche tout Akbar. Donc du coup c'est très très bien. Parce que le piège Akbar c'est parmi les pièges les plus chiants en fait. Avec aussi le piège qui te colle les objets. Mais il y en a d'autres des pièges chiants qu'on n'a pas encore vus. Ah oui, bah du coup ouais. Ah mais il est là. Ça va. Azumaril, bite en bois. Ça fait longtemps qu'on n'est pas tombé sur une maison de monstres ou ce genre de choses. Ouais, bon, allez. Je spawn à côté de l'étage, bah j'y vais, hein, ma foi. Oh, tiens, c'est Écrapince. Ouais, je le vois plus. Il y a deux ennemis qui... Ah, c'est Colomar, en fait. Attends, il y en a un, là. Oula, ça attaque dans tous les fronts, là. Ouais, lui est mort, c'est bon. Bah, nickel. Vas-y, fais un petit onde de choc. Ah, je savais pas que c'était de ce côté-là. Je croyais sur la droite, moi. Oh, bah, tu veux pas en faire un sur la droite? D'onde de choc? Vas-y, vas-y. Tu peux le faire. Ah, il a plus l'onde de choc. Bon. Ce n'est pas grave. Ah, non, je crois que... Oh, il lui fait tonnerre. Eh ben, okidoki. Bon, je sais pas s'il est aussi cancer que les autres donjons. Enfin, c'est pas qu'ils étaient cancer, les autres, ils étaient durs, mais c'était les pièges, hein, surtout. Là, pour l'instant, on n'a pas rencontré trop de pièges. D'accord. Fallait que j'ouvre ma gueule, décidément. Bon. D'accord. Ok, alors les ennemis qui balancent des choses, moi je leur balance des choses aussi. L'aile. Allez, décède. Voilà. Les pépés de surf ont diminué. Ah, merci, putain. Pépé d'attraction, d'accord. Bon. C'est des pièges à la con, ça aussi, hein. Ah. Il n'y a plus l'hydrocanon, c'est dommage, ça. Alors, pomme, est-ce qu'il serait pas le temps... Ouais, c'est le moment d'ailleurs de manger une petite pomme. En vrai, je vais donner ça à petit arbre. Même si c'est que un seul graveur le roche, ça peut servir. Doug Collins. Contre le Colomar, le... Il n'est pas crabard, il est homard celui-là. Et il est communiste aussi d'ailleurs. C'est Tigidou hein, pour l'instant. Fallait que j'ouvre ma gueule. Je vais plus rien dire hein, parce que bon, il suffit que je dise un truc et... Non mais ne fais pas que j'éclaire encore s'il est déjà paralysé. Voilà, tonnerre, t'aurais dû faire ça depuis longtemps. Maintenant viens ici. Ah, il est reparti. Bon. Delcati. Chocopico niveau 37. Félicitations mon petit. Bon. Qu'est-ce qui se passe? L'hydrocanon ne peut pas être utilisé. Ah mais oui, mais laisse-le dormir, c'est pas grave. Là c'est pareil, laissez-le dormir. Oh, je suis allé trop bien. Je suis allé beaucoup trop loin. Le problème du scroll à magie, c'est qu'après tu peux pas t'arrêter. Mais du coup, l'étage n'est pas là. J'ai profité d'être dans l'eau pour faire... Ah mais j'ai plus plongé, c'est vrai. C'est vrai que je n'ai plus plongé. Depuis un moment d'ailleurs, j'ai plus plongé.
L'aile. Bon, allez, je vais congédier. Je vais renvoyer l'énergie dans sa zone d'accueil. Voilà. Parce que bon, il peut avoir de trucs. Ça évite qu'il utilise la résugraine. Oh non, l'écraseur, ok, ça va. Ça pouvait être bien pire. Tiens, je vais l'éblouir, cet homard. Alors, il ne tient rien. Ok, donc il peut marcher dessus, il n'y a pas de souci. Oh, attends. Hey. Tu touches pas à mon chocopico, toi, espèce de d'homard. Quelle insulte. Okidoki. Oui, bah oui, ça peut se comprendre autrement, en fait, dans le langage. Impasse, sas. Oh, tétarte. Ben non, tu l'as raté, parce que j'étais en Doug Collins. Et d'ailleurs, recrutement, bah tétarte, ok. On peut recruter tétarte. Silencieux. Silencieux. Objet de tenir qui empêche le Pokémon de réveiller les ennemis endormis ne fonctionne qu'avec les ennemis qui ne dorment pas à cause d'une capacité ou d'un objet. D'accord. Tu passes à côté du Pokémon, tu ne le réveilles pas. Ok. Ça a une utilité, on va dire. L'amour n'existe pas, Chocopico. Enfin, n'existe pas. Cet amour-là était fictif. Voilà. De toute façon, elle est mortadelle devant ses yeux, donc... Moi, je dis elle, mais autant, c'est un mec. Hein. Il n'y a pas les sexes hein, des Poké. On sait pas. Berceuse. Miloul. Et du coup, je ne peux pas bouger. C'est cancer, ça. L'aile. J'ai mal! Au secours! J'ai mal! Eh ouais, mais putain, mais c'est cancer, cette merde. Putain, tu peux plus bouger pendant quelques tours, là. Qu'est-ce que ça veut dire? On a perdu notre Azugraine pour ça. C'est complètement con. Voilà. Tu as ramassé la graine vide, d'accord. Ça ne te sert à rien, tu as qu'à la graille. Par contre, tu peux prendre, si tu veux, les bâtons. Voilà. Tu pourras lancer les bâtons, alors tu n'as pas de bras, donc je ne sais pas comment tu vas les lancer, mais bon, c'est pas grave. Vous excuserez mon commentaire qui peut-être pas aussi bien que d'autres fois. Mais bon, j'ai pas grand chose à dire en fait. Après, on peut aussi parler du fait que j'ai pas grand chose à dire. Hein. Ça peut être un sujet. Hein. Et du coup, bah, finalement, ça fait en sorte que si, j'ai des choses à dire. Ouais. L'étage. Jage. Ah merde. Cascade déverrouillée. Alors la différence avec les pièges de verrouillage et les pièges qui diminuent les points de pouvoir, c'est que verrouillage c'est juste pour un étage je crois. Après, après l'autre diminution des points de pouvoir c'est... Bah ça se fait quoi. Genre bah, tu perds tes points de pouvoir quoi, j'ai pas besoin de l'expliquer. Lui il est cancer. Hein. Le pire c'est qu'il a des points de vie en plus ce con. C'est l'instant gogol. Oh putain. Aïe. Ahi. Bon. C'est gogol ces pièges là, putain. Ok.
C'est vide. Il n'y a personne. J'aurais bien aimé dire qu'il n'y a pas un chat, mais en fait si, hein, il y en a normalement. Ok. Ah, j'ai plus de tunnel. Je n'ai plus de tunnel. Le problème c'est que lui, il doit avoir absorbe eau comme Titan. Donc je joue avec l'épine de fer. Que je vais équiper d'ailleurs, ce sera mieux que Gravel Roche. Mais dis donc ces pièges. Résugraine. Ça c'est gros tas de morph ça. C'est muck en anglais. 400... 442, putain. Ah oui, super, bah, paye ta ligne droite qui sert à rien, avec des pingouins de Noël qui nous attendaient en embuscade. Daily Bird, c'est 4 oiseaux. 4 oiseaux qui vivent sur la banquise, je crois. Est-ce que j'ai pris la banquise? Je sais pas. Bah non. Du coup, nous ne pourrons pas recruter cet oiseau Père Noël. Qui fait des cadeaux empoisonnés. Elle n'a plus trop de vie. Hein. Ruban, défense plus, sus, tartare. Merde, ah putain, je me suis emmêlé dans les boutons. Toujours aucun. Elle... What? Oh, il a one... Putain, il a one shot, c'est dingue. Ah merde, téléportation. De toute façon, ils ont nul autre choix que d'aller là. Ah, genre, il était pas là, lui. Tu viens d'où, sale petit tas de... Bah, c'est de la merde, hein, d'ailleurs. C'est de la merde, c'est de la morve, c'est... Du détritus, sus. Oh non. Oh, échapporbe, non. Bon, j'ai mon nettoyeur, hein, s'il le faut. Merde, je me suis trompé. Pas ça que je voulais faire. Du coup, on va faire ça. Puanteur. Mais Loul, pourquoi je peux pas attaquer? C'est la puanteur qui fait ça? C'est con. C'est la même animation que Surf. Du coup, mon échapporbe est... Non. Putain, ça va. Ah, mais juste quand je nettoie le truc, il y a un piège glu juste après, quoi. C'est quand même con, ça. C'est con quand j'entends ça. C'est tombé sur une pomme. Bon, j'en ai encore 3 autres, donc ça devrait aller. Je crois que c'est à partir de là que tu peux croiser les aquaquacks. Ah, tiens. Ah ouais, mais on n'a pas de clé. On n'a pas de Clark Kent. What the fuck. On va se calmer, monsieur le pingouin, là? Ouais, mais il fait super mal, putain. Qu'est-ce que cette merde armée de tartare, sauce tartare. Ah, il y a un piège glu. Bon, allez. Oh putain, il y avait un autre... un piège confusion. Ok, il n'y a pas l'air d'avoir d'autres pièges. Ok, c'est bon. Ouf. Pétrifiorbe. En fait, ça peut servir la pétrifiorbe. Elle. Loulou, loulou, loulou. Ah, putain, c'est juste pour ça. Allez, petit art, tu peux le faire. Ouais.
C'est-à-dire qu'il va falloir repasser... Putain. Il va falloir repasser par en haut pour pas prendre le piège de colle. Putain, il y avait même ça. Allez, Pitard, tu peux le faire. Il s'est collé son bâton. C'est pas grave. Non, non, j'ai scrollé magique, putain. J'ai scrollé magiqué, là. J'ai Magikarp. Tout ça pour ça. Des fois, l'escalier, je le trouve directement, et des fois, bah... je le trouve bien après, quoi. C'est bizarre, l'eau, comme elle est. C'est de l'eau, ça? Ouais, c'est bizarre. Oh, laser glace. Ah non, je vais le garder, ça. Laser glace. Non, moi, je vais donner un max élixir à Chocopico. Voilà. Ça, c'est bon. Ah, voilà, Quack. On va faire tunnel. Bon, il est mort, hein, c'est sûr. 214. Alors, on va encore faire un double Collins. C'était même pas nécessaire de faire un double Collins en plus. Chuch. Là, par contre, c'est nécessaire. Alors. Cascade. C'est vraiment lui le plus danger. Et il y avait un piège avec barre, mais de toute façon ils peuvent pas s'activer. On va prendre un petit peu des points de vie. Putain, c'était peut-être une... Oh. Oh. Attends. Voilà, on récupère des points de vie, tranquille. C'est bon. Ah, Lucigraine. Ah, merde. Au niveau du recrutement, qu'est-ce qu'on a? Aucun. Belle. Ça, on est tranquille. Tarpo. Requiem. C'est... Ouais, tous ceux qui entendent le Requiem meurent au bout de 3 tours. C'est très puissant. C'est très... Très puissant. Ah, je peux passer pas de l'eau en fait, je peux même pas passer. Merde. Allez, courage, Pitard. Oui. Oh putain, attends, quoi? J'ai rêvé. Il est niveau 50. Oh putain, on est vraiment under level. On est niveau 37 contre des niveaux 50 et plus. Putain. Chocopico, putain, Chocopico. Oh là là. Ouais, mais Chocopico est vraiment... Putain. Ok, il y a toujours une Résugraine ici. Où il fuit? Bah toi. Roi de l'esquive. Attends, c'est ça qui fait qu'il est... Auto-guérisseur. Non. Je sais pas pourquoi il se barre comme ça. Et toi tu te téléportes. Bon, j'ai une Résugraine donc... Mais joue pas au con s'il te plaît. Bon, attends. Et ça m'a cassé les couilles. Venez là. J'aurais pu le faire avant qu'il utilise la Résugraine. Enfin bon. Toi, petit con de pingouin, là... Ah bah il m'a... Des fois ça soigne son truc, c'est con. Non. Oh, ok, bon. Il a one-shot à un gros tas de morve. Okay. Faire attention, hein, parce qu'avec ces pièges à la con, le rebond d'orbe. Alors ça sert à quoi, rebond d'orbe? Donne le statut mini-réponse au lanceur et des cas des capacités de statut et d'attaque ordinaire sont potentiellement renvoyés. Allez hop. Et du coup il fait pas il fait pas ce qu'il faut, l'aile. Il vient te battre là, espèce de lâche.
Ça envoie que 10. C'est nul. Oh, ça dure qu'un tour. C'est quoi cette merde? Ça a duré qu'un tour. C'est quoi ça? C'est quoi? Calme-toi, arrête. Qu'est-ce qui se passe? Quoi? Mais il m'a fait un truc qui m'a fait 80, j'ai pas compris ce que c'était. Et il a commencé à m'enchaîner après. Oh non, mais sérieux. Aïe aïe aïe. Rien à foutre. Ah, clairement. Hein. On va éviter de faire trop de scrollin magique parce que bon. Non mais voilà, vous voyez que je suis under level. Je suis niveau 37, les ennemis sont niveau 50. Je suis tombé sur un quack. Capacité à échouer. Mais il doit être loin alors. Il est où? Il est là. Mais vas-y petit attends. T'as pour faire ça. Ça va, ça l'a restauré. Il y a un objet là-bas au fond, mais j'ai pas envie. J'ai clairement pas envie. Oh, des pierres. Des pierres haut. Bon. Allez, ça va être très dur. Ça va être très dur. Halte là. Que fais-tu ici? Un air frais et vivifiant. Une eau pure et cristalline. Saline! C'est pour veiller sur cette terre sublime et intacte que je suis ici. Je suis Suicune. Je suis dentiste. Non. Je te jure, c'est vrai. Suicune, enfin TG. Le blizzard est mon seul compagnon. Les intrus polluent mon air avec tout leur malheur. Le seul remède contre les intrus, l'expulsion. Prépare-toi. Pardon. Bon, je vais l'attendre avec un Doug Collins. Quoi? Allez, Doug Collins. En plus, il a pression, ce con. Je sais pas combien ça fait de... Oh, on lui a baissé la vitesse. Attends. Ok. Oh bah ouf, c'est pas compliqué, hein. Oh, j'ai perdu. Je dois l'admettre. Tu as beaucoup de force. Mais c'est la plume crépuscule. Je vois, tu cherches le Pokémon Mirage. Jage. Recule-toi. Kiou! Le vent du nord enveloppe la plume crépuscule. Et la plume crépuscule se transforme en plume arc-en-ciel. Damn, son. Brillant des 7 couleurs de l'arc-en-ciel, cette plume est d'une toute beauté, cette plume arc-en-ciel. C'est la clé pour rencontrer le Pokémon Mirage. Jage. Prends cette plume, emmène-la sur la montagne dont le sommet perce les nuages. Jage. Oui, emporte-la au pic inaccessible. Bah, du coup, il sera accessible puisqu'on ira là-bas. Le Pokémon Mirage, Jage, se trouve à son sommet. Webkiss reçoit la plume arc-en-ciel. Et le pic inaccessible est maintenant accessible. C'est con ça. Ok, bon bah je pensais plus galérer sur Suicune, mais bon, ça s'est passé comme il faut. C'est la fin de cet épisode. Et pour vous garder en haleine, la prochaine fois, on va évoluer. Et oui. Donc si vous avez hâte de voir la prochaine fois, bah, attendez 2 jours et vous verrez l'épisode. Voilà. Allez, ciao, bye bye.